Molweni isizwe soMzantsi Afrika, isizwe sentsundu. uDr Lelo lokhulumayo. Mahlala bemzonda bemfuna bengasukuthi bezamthini noba bangamthola bangathika badideke sebephambi kwakhe. Inkulumo ziyamlandela kodwa zimnamathele babe zimnamathela ngabokade washona phansi komhlaba inkomo zihle phezu kwakhe. Ndiza kuni ndithi make ndinazise. Kukhona into ekuthiwa xa ibizwa yi-insurance, bathi abanye ngumshwalensi. I-insurance yenzelwe xa uswelekile okanye ubhubhile, dying, isebenze ngelo xesha uyoclaim. Kukhona into esingayiqapheliyo singabantu abamnyama, uba i-insurance yeyomzimba. Umzimba lo isiqu esi, uba xa ufile sihoyakale esi siqu. Kukhona i-insurance esingayihoyanga yomoya ekuthiwa ngumphefumlo, ngoba i-insurance ayijoyineli umoya, uyijoyinela lo mzimba. Usawubhubha ukwazi uncwatywa, ukwazi ufihla. Kodwa kukho i-insurance yokukhusela umoya esingayihoyiyo. Umphefumlo wakho uyakunidwa ukukhuselwa, uyakunida uba ube kwi-insurance esafe for wona. Umzekelo, xa uloyile okanye uthakathele uba mawubhubhe, uthi ngokubhubhileyo ube usisithunzela, laa insurance yakho isebenze. Ngoba utheni? Ufile lo mzimba, iyasebenza laa insurance. Into endifuna uyiveza, khanifunde uku-inshora umphefumlo wenu uba mawungaphumi enyameni. Fundani uku-inshora umphefumlo wenu ungaphumi enyameni, ngoba wena ubheka enyangeni, wena usebenzisa umthi, u-inshora umphefumlo wakho ungaphumi enyameni, uphume nje ngokuthanda kukaThixo uba kuphele iintsuku zakho zokuphila. Nawe kawuthatha ithuba ukuyicinga le nto ndiyithethayo, uyicabangisise kahle. Le video uyishere nakwabanye abantu. Noba ungangezi kum ndinguDr Lelo, xa uthi uzo-inshora umphefumlo wakho ungohlukane nenyanga, khangela inyanga uye kuyo uthi mayikuqinise, imimoya emdaka ingakuthwebuki, ingakuthathi. Kunabantu abaninzi abagingqika ngezi moto, ngamalumbu enziwe ngabathakathi lawo. Please shukumani isizwe sentsundu, niyo-inshora umphefumlo, niwudibanise nenyanga. Yasenyangeni imnandi ngoba ubhatala kube kanye ungaphinde ubhatale, kodwa le insurance niqoqa kuyo nina ubhatala inyanga nenyanga, inyanga nenyanga. Kodwa xa u-inshora umphefumlo wakho nomzimba enyangeni ubhatala kube kanye. #mabaphile abantu, #mabaphile abantu.